Nabonchauvin janpha. Tuni lha hin Juda mi Mordecai in Esther lengnu koma, nangma jeng jong leng inpi a chun huhdoh nange tin kigel dan tia thu aseina, Esther lengnu ahilna, chuteng le athuthot hi, eiho jouse, eiho nam mite ho jouse, numnu nao chapang ihiuvin, chuteng le MLA minister ahin, chuteng le government employee ahin, private na ahin, chule lou lhou mi akoi akoi ihiuvin, ibonchauva alen aneo, amol aching athem eiho jouse jong hi, boina hahsatna hung um teng le, kei area lang aboi in, aboi poi, kei bit nang kate, angol ngol khuti hi, khuti khat hi, iti diuva, iti ti thei ihi poi. Hijeh chun ipi ham tile, ibonchauva sopi u le nao khat ihi jeh uva chu, ipi ham, eiho jong, kei district lang, nang umna district lang aboi lou vanga chu, atatai ni teng le, boina hahsatna tamtah hung lhun teng le chun, nang jong hoidoh chom thei pon natin, kei jong hoidoh chom thei lou ding kahi ti hi, eiho jousen igeldoh thei diuvin, ikihilna thei diuvin Bible a Esther lekhabu a, injouva kahin sei thucheng chu Esther bung 4 chang 13 na a, Juda mi Mordecai in Esther lengnu koma aseina ahi. Ipi dinga hitobang thu hi asei ham ti hi, neokhat ahin veleu hen anung langa kon ahin. Persia lengpa hi amin Ahasuerus ahin, ama hin gam 127 a, India jaona a, gam 127 a hi lenggam ana poh ahin, ama hi leng thupi tah le leng minche tah ana hi. Hijeh chun ama a inneipi leng Vashti mi melhoi tah ahi jeh chun, hiti chun golvah abol ni ahin, a inneipi chu, mi jouse, amelhoina ho jouse chu aloi agol, atohkhompi, a officer, alenggam, alengchanpi ho jouse angsunga, amelhoina sulang dinga akouva ahile, Vashti lengnu anop talou jeh chun, lengpa thu anel jeh chun, alengnu hina a konin lahdoh ahitan, hijeh chun, lengnu ding athah ahung kihol ahile, tua Esther kitinu hi Mordecai kiti Juda mipa dinga hi apanga apa chanu ahin, Mordecai hin ahin kivah, ahin vahkhang ahin, hijeh a chu amaho Persia gam a aum jeh uva chu, Ahasuerus kitipan leng dingin numei akiho, ahin nungah melhoi, nungah pha ahol e tia hi ama jong hin lengnu aphan thei khat le tah ahin bol a le, Pathen in lampi ahin gon le ahun le a, hijeh a chu gam 127 lengpa ji a hung pang kha ahi. I ati le Persia lenggam a chu hiche Juda mi Mordecai ahin, Esther hin, chule Juda mi phabep khat i um ham iti kit na ahile hin, Nebuchadnezzar in Jerusalem gal a ajo a, sohchang a mi phabep khat ana kipui ahi, hiche Mordecai ahin, chuteng le Esther ahin, chule adang Juda mi phabep khat jong hi sohchang a ana um kha jeh uva chu amaho hi Persia a ana um uva, hitia chu ana um kha ahi. Hiche chu achamlam a isei diu hitin, hiche chu Persia lengpa Ahasuerus in lengvai ana poh sung chu BC 486 a kipat na BC 465 chan ahi. Hiche kikah a thusoh, chuteng le Esther lengnu, Esther chu Persia lengpa Ahasuerus toh akichen lai, akichen sunga, akichen khom sunga thusoh khat ahi. Chule Israel te, Juda te lhomcha ana hi jeh uva chu amaho chunga itobang tah a musitna ana um a, thagam dinga ana um a, itobang tah a kona chu kihuhhing a ana um ham ti hi, eiho jouse in jong, eiho nam mite dinga kitilkhouna, amaho a kona jildoh thei ding phabep khat um ding jeh a chu iseidoh nom ahi. Esther lekhabu bung 3 ma kona bung 8 lam ivet na hile, Israel te musit achan nau, chuteng le amaho thi ding khel a, amaho kitha ding khel a, koi kithatna ipi ti ham ti ho chu kicheh chan detail tah in akimun ahi. Bung 3 sung hi ivet na hile, Ahasuerus in Haman kitipa hi atoh muna kona akaisang sah a, mi ijat ham chunga lamkai a ahin pansah phat in, ama hi lengpa in jong thupeh apeh in, lentah ahi phat na chu, lengpa bana ahi phat na chun, achesuh achetou teng le, miho hin jana neitah a akhulum ji ding u, chule jana neitah a akhulum ji ding u hi athupeh ahi. Ahinla, midang ho chun tua Mordecai jong chu hiche leng inpi a kot khah bula chu um ji ahin na. Ahivangin Haman chu ahung titi le, midang ho hin akhulum jin aman akhulum pon ahi. Ihet ma bang uvin Bible a Old Testament lama Exodus lam khu ivet na le Ten Commandment, Juda ten Ten Commandment thu 10 hi ana nit jing u ahin na. Keima tailou Pathen dang na nei lou diu ahi. Keima Pathen midang angsunga bohkhup lou diu, Pathen angkhung bouseh a bohkhup ding ti hi Juda te kihilna khat chu ahi. Hiche jeh a chu Mordecai hin Haman angsunga chu bohkhupna nei ji lou hela, Pathen Jerusalem lang bou nga a hi ana bohkhup ji ahi. Ama abohkhup ji lou chu miho a konin report Haman koma hin um. Haman hin jong amu ji tan, alungphamo lheh jing jin, hijeh chun miho in jong, miho hi adongin hila ama hi ipi ti ham ti a background ahin doh le Juda mi ahin, chule hiti, hiti ti ahin mudoh phat na hin, ahin kholdoh phat na hin ama hin lungthim neitah in lengpa mohol kiti le, eiho hetthei dinga chu signature ti ding hi mai e. Lengpa mohol kinamna lekhabu ahin, hiche Ahasuerus lengpa leng ahung hi kal, kum 12 alhin kum, alhin lha ahin, lha 12 alhin lha ahin, ama hin, hiche golvah khat abol diu ahin na, kum 12 alhinna, lha 12 alhinna, hiche lha a hi lengpa hin golvah abol. Hiche tenga le hin Juda te ho jouse hi lengpa anoise ahi. Lengpa thupeh dungjuiya anoidou pa hi ahung tenga le, abohkhup ji diu, akhurum ji diu ahi kitin, ama akhurum ji lou hi, lengpa thunit lou ahi tia hi, hiche amaho lenggam sunga chu Susa khopi sung jouse a hi, lenggam sunga hi Juda te ho hi thagam dinga lekha hi athot jou kei ahitan ahi. Persia gam a leng hi, Persia gam a hiche khopi Susa kiti khopi a hi, hiche Ahasuerus lengpa hi um ahin. Hijeh chun ama hin, Haman hi, Haman in agon chu ipi ham tia, Mordecai ama kiu kiu hilou, Mordecai seh seh hilouva, Mordecai anam mite, Juda te ho jouse hi thagam dinga agon ahitai na. Hichu lekha ho jouse hi athot gam ta, agam agam a hi lekha athot gam kei ahitai. Hiche thu hi ajah phat muntin a Juda mite ho hi lunghem uva khaodip pon akisil uva. Hitia chu lungkham tah uva. Hiche, hitu kilhon a chu Mordecai jong hin nasatah a lunghem a, amaisu ngui a, khaodip pon hi akisil a, hitia chu um jing ahi. Hiche phat na hi Mordecai hin sottol le khat hi, nu kiso khat hi asol a, Esther lengnu koma hi, hiti, hiti hi ahitai. Nanam mite ho, Juda mite ho hi thagam dingin amun amun a lekha kithot soh kei tai. Kum 12 alhinna, lha 12 alhin ni tengle, eiho Juda mite ho hi umna mun ja nu nao chapang kihelou, akoi akoi hi thagam a um ding ahitai. Hiche hin, hijeh chun lengpa koma gache inlang, lengpa in, lengpa koma Haman thilgon natoh ho hi gasei inlang, namite kihuhdohna dingin gasei tan ti hi Mordecai in Haman koma hi agasol hi akhatveina hi. Mordecai in Esther lengnu koma hi mi asol a agaseisah hi. Akhatveina hi. Agaseisah le Esther lengnu hi athupha tan, ajeh chu lengpa akicha in, ajeh chu lengnu ahi vanga hi, ajinu ahi vanga, lengnu ahi vanga chu, lengpa hin ahin kou, ahin kou louva le ache ngailou hi. Akou louva agache ahile, akhut, ache a, akou louva agache ahi a le, lengpa in agamu, amu a, lengpa in akhut jah louva ahile chun thithei dinmun hi kit ahi na. Hijeh chun ama chun a risk, ahinkho chu risk lah ding chu tija ahi. Hijeh chun lengpa in icham cham a kilut thei pon, aman eikou louna jong ni thum lang ahitai. Hijeh chun, atin, ache nom louna ho, a reason ho chu apen, mi anung sol in, ahi von hoi penpen ho chu apen, von ho achoisah in akisil dingin, kisil ngim hen lang hiche hi, neh le chah tui tahtah ne hen lang hiche von ho hi kivon hen tia hi, mi, ale thot kit na le hin, Mordecai hin, hiche tua ahin sei thucheng, aban kit na hi, nu kiso khat hi asol kit na. Tua isei ho thucheng ho hi, tua ihin simdoh nau thucheng. Nang jong, abul a, an le sol kit na hin, Mordecai in ipi ana doh na ham tile, Esther donbutna dingin thu ale thot kit in Bible hin sim inge o. Ale thot kit in, adonbut in thu ale thot pei kit in, Juda mite hijat thina dinga hi nangma jeng jong lengpa leng inpi a chun hoidoh nange tin kigel dan ijeh inem itile, hitobang phat sunga hi nangma na um thim bet dinga ahile, ngai leu hen na. Hitobang phat chunga hi nangma na um thim be dinga ahile, mun chom dang a nahung koi lah khat na kona, Juda te kilhadoh na ding le huhdoh na ding hung umdoh teitei ding ahin, nang le na inkote vang nama thah diu ahi. Chule hitobang kha phat khoh pet tah hi nangma leng una nahung pan khah kit, nahung pan khah kit lou kon ija het ding ham, atin ahi. Hiche phat na chu ipi ham tile, Esther lengnu jong miho koma chun Mordecai thu ahil kit na, chin lang Susa khopi sung jouse a na, atam alhom in gakou khom in lang chutile keima thalheng in angol in ni thum in tao u hen, atin ahi. Hichea chu, hitia chu thu ahin peh phat na, nangma jeng jong lengpa insung chun huhdoh nange tin kigel dan tia asei a thu ahil phat na, ama nasatah in alung atong kha tan ahile, Esther in jong hin thu ale thot kit in. Hichun ni thum sunga hi Juda te Susa khopi a um, Juda te ho sese chun an angol diu, khao diu, pon akisi diu, an angol diu, ama jeng tah jong an angol diu, asote ho jong an angol diu. Hichea an angol jou, an ngol a Pathen koma atao jou teng ule lengpa koma lut dingin asei tan ahi. Hiche chun achom le mihin sei leu hen. Lengpa, hiti chun amite ho Susa khopia Juda mite ho chun an angol tauvin, atao tauvin, ama jong asote toh an angol in ataovin. Achen ahile lengpa ahin kou tan. Hichun lengpa invite abol in, aban kit in, aban in lengpa akou kit in, a invite bol kit in, athum chan a aseidoh tan ahi. Kei le kanam mite kithagam na dinga hitobang, hitobanga thil kigong ta hi, atin ahi. Hichun lengpa koma asei tan, hiche phat chun lengpa in Juda te that gam dinga chu koi ham atin ahile, Haman ahung kimandoh tan. Hichun Juda in, Juda te thagam dinga, adeh deh a Mordecai thana dinga akoina chun Haman amatah akithat tan, Juda te vang chu sohchan um tan ahi. Chu achom lama ahin sei u ahi. Hiche thusim a kona iseidoh nom pen chu ipi ham tile, Israel te thusim a kona kitilkhouna dinga isei nom pen chu ipi ham tile, kasopite ho, tuni ahin kangailut kanam mite ho, adeh deh in MLA minister ahin, official lam chom chom a na, lam chom chom a government employee ho jouse hihen lang, haolhacha natong hihen lang, ahilouleh milham hihen lang, akoi akoi hijongleu hen, ahao avai, koimacha asohcha ding umpouvin na. Hijeh a chun tuni ahin sopite ho, ibol ding pen u chu ipi ham tile, Pathen koma taona mang thei in taona mang u hite na. Kei haolhacha hijongleng, haolhacha ho jeng jong chu alamkai um kit hina, kiloikhomna a chu jouse jong chun, haolhacha hina chu taona man kiu hilouva, haolhacha kiloikhomna alen ho chu, kanam a dinga ipi kibol, hitobang situation a itobang kagon ding ham ti hi gon angai kit ahi. Kipa umtah in KCLF hon acheisa phat phabep a chun Bethel Prayer Mount a hon, ajan khovah a an ngol taona ana um in ahi. Chuteng le jing ahung lhung tuni Saturday ahin na, jing teng jongle hin houbung jouse a taona man ding ti aphong in ahi. Step alah nau hi kipa um mama jeng in ahi. Chule CSO ho jong nasatah in pan akila, apan alauvin. Adeh deh in tu chunga in tu chung jani a incident jeng a jong chun mipi hon jong nasatah in atosot in ahi na. Mipi hon jong volunteers a apang thei thei jong apang in. Chule lamkai asei thei thei jong asei in. Hitobang a kilungkhat tah a pan ahin lah phat na chun nasatah a tua hi ichan gei hung phah ding vang kahepoi na. Ikineppi umtah MLA khat in jong nasatah in mipi hahsatna gentheina ahilouleh jat chom chom mipi sentiment aman atoh khat isuh in hitobang chun ama jong pan alan hel ama jong ichan gei ham khat in Pathen ithangvah, hitobang lamkai pha eipeh jeh jong Pathen ithangvah uvin. Adang ho jong ngailut soh kei ding ahi. Tuni hin kasopite ho, ibonchauva, ijam tia government in eiho inam mite ho jouse igam ho ihin lahpeh uva, chule ihin kichut pha uva, phai sunga nang tua kei jong kopna hi phai ahi na. Phai sunga nomtah in keima kaum thei nai ti theina jong hung theilou ding ahi. Hoilai, hoilai hijongle district chom kahepoi, hoilai, hoilai district in, hoilai state a um hitin, hoilai mun a um jongle hen, eima umna chu boilou maithei ahi, hijongle ahivanga atahtah a gam boina, inam mite, inam ho jouse, eiho min kiminvona chom chom in kikhentel jongleu hen, koi chu koi ham ti chu namdang ten ihet soh kei u ahi na. Eiho pao kibang, apao kihet thei, adan jal phung le chang ahilouleh lam chom chom le chom chom hijongleu hen, kihet thei soh kei, eiho sopi hiuve, unau hiuve ti hi mi jousen eihet soh kei u ahi na. Eiho kipam te jongle hen. Hiche teng le chun, hitobang chu khat ahung kimusit a, khat ahung kinuigep teng le, nang jong sohcha dehlou ding, kei jong sohcha dehlou ding kahi na. Hijeh chun napanna thei ipi ham, kapanna thei ipi ham? Nute ho, chule pate ho, officer te ho, nungah gollhang te ho, akoi akoi ihiuvin na. Eima insung kah seh seh, eima phung sung kah seh seh, keima kakhosung kaveng sung ban tongkha lou, keima ka insung mi ban tongkha lou, kiti thei ahi tapon ahi. Hijeh chun ibonchauva, an ngol a taona thei, taona mang thei thei in taona iman uva, Asei thei a, alen alal ho koma thusei thei ho, government, central lam hana, state lam hana, asei thei hon jong sei utin. Speak up. Muna sasa kimu mosah. Hetna sasa kihet mosah. Puna thei lou. Nikhat teng le kei ichunga jong chu thei hi ti hi kigel doh soh kei te. Puna te na mu hite. Ibonchauvin. Hiche ni dinga Pathen bel, Pathen jong bel u hite. Kei jong nasatah in hiche February lha tam khat na chun hiche inam sung u dinmun hu ivet teng le puna mama jeng hijeh hin, ka puna mama jeng in angol in jong kana taovin. O Pakai, keima numei kahi, imacha bol theina jong kanei poi, nalhacha kahi vangin, lamkai len jong kahi poi, imacha bol thei, sei thei jong kabol thei pen hepa. Nangma in hiti, kanam, inam, kanam lamkai ho, leng le, kanam sung uva dinga, MLA minister kanei ho, civil organization a lamkai kanei ho, official lam chom chom a, civil lam la, arms la, ipi hijongle chu ho jouse hin. Amaho angsung kiu hilouva, nam ma dinga jong seidohna nei thei, alungthim sung uva houlimpi a, tia katao tailou imacha kabol thei pon ahi. Hiche keiho, KBC office a, office staff devotion a jong, hiche topic mangcha hi chomcha kana houlim kha tan ahi, February lha tam, January lha tam a chun. Hijeh le jan lha, hitabanga Churachandpur lama boina ahung um kit na chun nasatah in eiho kalungthim a hin, kapuna mama jeng in, hijeh a chu YouTube ma hi kahin sei jeng hin tin, angai thei chan in jong ngai u tin. Pathen bel u hitin a. Pathen koma Israel te jong chu, Judah te jong chu, Esther lengnu chu, lengnu koma direct a alutna dinga hi lut lou ahi na. An ngol a ni thum tao ahi, ama le asohte ho le, anam mite ho ni thum atao. Atao phat uva chu Pathen in Ahasuerus lengpa sunga na ahin toh phat na chu, akichat lheh vanga chu, agelna kha lama lengpa in nadei dei thum in kalenggam keh khat jong la kapeh ding ahi ti ahi na. Tunin kasopite ho, MLA minister te ho jouse, kapham a kona kikah lhah ding ham, ahilouva le, ka inchen hung lhasam kha ding ham, ahilouva le keima lam hi ipi ti ding ham tin boi pou te, Pathen koma, O Pakai, kanam ma dinga kasei thei pen, kei tabang voice kana, hijeh chun Pathen tunia hi, hitabanga, hitabang ho, athunei alal ho koma kasei ding hi nangma neidinpi in, amaho jong hiti, Pathen koma, amaho koma sei ding, nangma mihem hina kichatna, lunglut tah in taona mangin lang, taona mang u hitin, taona mangin lang, ni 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 thum an ngol ham, ahilou le khatvei beh an ngol in lang, lunglut tah in Pathen koma taovin lang, lut in lang hile chun, boimo ponte. Hichun ibona, eiho inam sunga, alen alal kidimsetna. Hiche na mama jong eiho ipi dinga, hi noise ichan ham. Eiho jong imimo uve na. Hijeh chun akoi ikoi le, eiho jong imitmo nauva kona, Pathen deilou le, government deilou ho jong, nungsun u hite na. Inungsun u angai in ahi. Pathen deilou le, government deilou ho jong inungsun diu. Chuti jongle, eiho in adihtah pumpuma chu, hitia chu government koma pan ilah diu angai in ahi. Kasopite ho, lungset tah in ibonchauvin Pathen dong pumin pan nasatah in lau hite. Tu chunga chun nasatah in kilungkhatna um in ahi. Kangpokpi lama jong nasatah in pan ala uvin, Churachandpur lama jong, Tuibung lang hala lam, New Lamka lang hijongle kilungkhatna nasatah hitabanga ikilungkhatna uva, Pathen na taona hamana iman uva, kilungkhat tah ipan uva, taona manga, taona apang loi, volunteer la pang thei loi, chule asei thei loi, sum le pai tohdoh thei loi, chutile akipei thei loi, eima eimina, alam chom chom ipanna thei jouse chun, ana pang chilchal lou hen, iboncha social media ahilouleh lam chom chom a mi kiphin dohdoh sanga chu asei ding hon phatah a asei thei ni ding uva chu asei ding hon jong keima dinga kisei ding kahipoi, keima inchen pen kanam khantou, kanam phatna dinga tia. Chule taona jong nasatah a Pathen koma taona mang hoi, itaona sana um thei ni dinga eiho nasatah a kisuhtheng ding, tao ding. Chuti jongle iboncha hitin pan la soi leu hen. Pan la jam jing leu hen Pathen phattheiboh nikhat tengle ihahsatna igenthei nau hi Pathen in ikidodoh sah diu ti ikinep lal lou ding ahi. Psalm number 133 chang, vetan sopi le sopi kipumkhat a chenkhom te, iti phatna pha lunglhai um hitam ati. Ikilungkhat nauva, ikipumkhat nauva le Pathen mitmu a jong lunglhaina, chule namdang te ho dinga jong ja ichan diu, phattheiboh, chutile Pathen phattheibohna jong ichan diu ahi. Kilungkhatna kiti hi, khantouna ahin, ikilungkhat lou tengle khansuhna ahin, mi noise jong kichanga imacha jong kiji lou ahi. Hijeh a chu kipumkhat tah in pang jong leu hen ban, mi in ban einoise nalai diu va, eiho ikikhen tal uva le, iti miho, ijo jo diu ham. Pathen mi jong noise pou hite, ahivang mi noise lou ding, ahivanga chu Pathen nahah ngai a kingai a. Chuteng le, eima ichan ding dol le, ichenna igamsunga lungmong a, lhamong a ichenna ichan ding dol ho, phatea ichan thei ding a chu, Pathen koma hatah a itao uva. Mi jouse hin nam, ipi ham, ipan theinau lam chom lam chom um hijeh a chu atao dinga pang loi, atoh a pang thei loi, alheile a pang thei loi, asei thei a pang thei loi. Hijeh a chu nangma asei thei ding, nangma official MLA minister khat a nasei thei ding, nangma nasei ding khat chu hiche langa civil mi, nangma nasei a le, nampi representative, nam representative nahi jeh a chu nangin nasei a le na voice chu hi government alah thei ding ahi. Keiho tabang ima helou ho, ahilouva le mi ima helou ho chun asei teng le min alah thei lou ding. Mipi thalheng ho chun, mipi thalheng ho nga asei ding dol chu asei ngai in ahi. Hiche chu. Chule, ipi ham, nam sung damna dinga jong Pathen nasatah a number one in bel u hitin, aban te ipanna thei chet nasatah in pang tau hite. Pathen in inam u kiledoh sah tahen, kakipah e, mangpha cheh taute.